ene o sa tlo ba change banna until o kwishisha gore o shota stene. Le re ngwathele mafela na jarata ya gešo itletše ka ntlo ga gona space mo re ka jwalang mafela ke ra lena ba go ba le di-stene le re ngwathele mafela ka moo dijarateng tše tša lena tša go se fele ene gana ka mowe o ka se reke khavela wa ba proud gore wena o ne khavela ya original o ne Nike ya original o ne le wiki e fresh o sena stene never. O ka se get your priorities right o filitile 25 years akere get your priorities right nyaka stene o ka se ba wa ile ka ntwenini wa ba proud gore wena makeup wa go tura ka njani beke ya go tura o sena stene mara o ine ngwana amen. Hello Mzansi, it's a gossip girl. Esther Mutsepe Chanel Momo Baskempana on social media. They both come from Mankweng, popularly known as Teflop. Chanel Momo is out here selling her skin products, bleaching. Meanwhile, Esther Mutsepe is serving content on TikTok, preaching to the youth about getting land, known as a Distene Kamo South Africa. So Esther Mutsepe loves taking us through her garden, proudly showing off her maize, the pawpaw, sugarcane, and other crops that she planted. She even claims that her source of income comes from MTN shares. No Kitibang Chanel Momo dropped a video saying she sells skin products, not crops, because her family house occupies the entire yard. She says she will keep looking glamorous, a stene of ni stene, because some people are busy saying ngwanyana ke stene, mosadi ke stene. Hello. Tshobela wa cash bill le kae? Wa re gona wa re leboga material wa lena re gone o re fela ntlo ka moka re feditše. Wa re shoti re no shota ka disamente tša blaster. Awa ya ruletše ka moka re gone o fetše. Awa le maboto re agile ka moka. Maboto a la jarata re agile ka moka re feditše. Awa re no shota ka blaster. Gape ba le ba ga le boto ba gatile mafelale. Ba gatile ga sana garden ka lebaka la gore mafela le gaufi le jarata mo jarata e felelang. Mara space se sa le gona ke re la tswa re rena re rekile di-double stand. Re rekile di-double stand so mo re tlo beelang gona go sa le gona. Awa lena ba leseng ba rekeng di-wiki ba lese ba phadišane ka mabjala. A gore taba ke re ya pele lena di le ba rang disamente tše 40 tša plastering. Awa nka leboga. Ba leseng ba dikhabela. Awa re a leboga. le re ngwathele mafela na jarata ya gešo itletše ka ntlo ga gona space mo re ka jwalang mafela ke ra lena ba go ba le di-stene le re ngwathele mafela ka moo dijarateng tše tša lena tša go se fele ka moo metseo ya lena le dutšeng ka di-pressure gopola le re ngwathele mafela lena di ratsa le lemile la understanda lena basadi ba le di-stene le re ngwathele mafela ne Hi guys, happy Tuesday. My name is Khomotso Chanel. Ogara sfati ke nna morodi ya Pebetsi le morodi ya The Lady Sefularo wa robetšeng ka Khotso. Yes, ke rekša di-cream di combo ka mogana ga tsona ke di 500 lightening, glow, whitening, brightening, whitening extra. E tla o reke ba di 25 lena le metsi a matlema tla le reke mafela lena metsi a matlema tla le rekeng Ene o sa tlo ba change banna until o kwishisha gore o shota stene e seng monna ke bonus ne ene monna go ka dia peace le gore o mo own o tlo kwishisha gore a man marries who he wants o roba la moanyaka o dia ngwana le boanyakang a ke tsore wa le kwishisha le baka le wena o sa tlo ba change or o sa tlo kwata ka gare ga that marriage until o kwishisha gore monna kwa gago ge o ena le yena ga se no furalela kwa lefase a kere ya geno ke magadi le lenyalo lewe all you need ke lapana la gago re bolela ka wena le bana ba gago monna is a bonus a kere monna ke bonus le ka ra lenyalo lewe monna ke bonus
a ke re o tla shela le bana wa kolma kae ga ra ile ga nyatse ba ile mo a ratang gona ene ebile ga gona le ntho o ka e dia monna ke bonus. And it's not all of us who are going to get married. Marriage is a gift. Monna is just a cherry on top. You understand? To make you feel better about yourself. Hey. And monna as a gift from God. I get God can still choose not to give you that gift. Giving a gift is voluntary. It's not all of us who are going to get married. So nyaka stene ngwana mma o ntiele bana ba gago le gae o be at peace with your soul o tlo dula tshege wa nona a ga ra kitima le lefase monnowe bona o dutse o sena le katang o le at peace o kwishisha your position as a woman o kwishisha your position as a mother o kwisho ro phelela bana ba gago e seng ngwana mosadi o mongwe yeah you only need to stand monna ga tlile o tlile ga sa tla man wa dula wa ba fresh wa ba